Таатта народнай театрын бастакы режиссера Саха СССР үтүөлээх артыыската Ирина Максимова төрөөбүтэ 100 сылын көрсө улуус киинигэр Ытык Күөлгэ кини аатын сүгэр уулусса арылынна. Ытык Күөлбүтүгэр ураты квартал буолла. Ол онно Суорун Омоллоон аатынан уулусса бар, бу улаана опера артыыската Анна Егорова аатынан уулусса быыс аһыытыгар Анна Ирина Максимова аатынан уулусса бэрилиннэ. Я считаю, что это должна быть улица памяти не только Ирины Михайловны Максимовой, вот создателя этого первого театра, а всего первого поколения актеров. Ирина Максимованы биһиги талааннаах режиссер, артыыс быһыытынан билэр эбит буоллахпытына, бүгүн биһиги кинини сэһэнньит, кэпсээнньит быһыытынан арыйдыбыт. Ол курдук кини сиэнэ кыыс Алина Решетникова-Осаковская эбээтин кэпсээннэринэн сүрдээх сэргэх, сонун кинигэни суруйан таһаттарбыт. Хаамай сэргээн аахпытым бу Ирина Михайловна бэйэтин автобиографиятын. Олох киһи уйадыйар, кистээн кинилэр биир олоххо тардыһыылаах буоланнар, кистээн тиллэннэр, ити Ньургуһунун курдук кини кистээн тилиннэҕэ дии. Иккис төгүлүн ыытыллар Ньургуһун кэхтибэт уобараһа республикатааҕы конкурска биэс талааннаах артыыска кытынна. Кыайыылааҕынан Лоокуут Ньургуһунун оонньообут Таатта народнай театрын артыыската Лидия Аргунова буолла. Наһаа үчүгэй биһиэхэ тыыннаах музыка буолан доҕуһуоллаабыттара олус солун. Ол онтон даҕаны дьоннор сэргээбит буолуохтаахтар. Ону ити бастакы музыкаҕа доҕуһуоллаах ыллаабыт буолуом. Ахсынньы 12 күнэ Былатыан Ойуунускай Верховнай Сэбиэт депутатынан талыллыбыт бэлиэ күнүнэн биллэр. Итиэннэ республикаҕа аан бастакынан төрүттэммит Былатыан Ойуунускай үрдүк аатын сүгэр Таатта народнай театра 60 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Өссө Былатыан Ойуунскай тыыннааҕар 1937 сыллаахха оччолорго оройуон культуратын дьиэтигэр кини аата иҥэриллибитэ. Сотулла сылдьан баран кэлин үтүө аата ырааһырбытын кэннэ норуот театрыгар сүктэриллибитэ. Таатта народнай театра Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэриттэн үөрэбит, киэн туттабыт. Уонна үлэбитин-хамнаспытын кини үрдүк аатыгар эппиэттиир гына ыытабыт. Театр историятын сырдатар быыстапкаҕа кэлэн турабыт. Мария Прокопьевна бу быыстапкаттан тугу чорботон бэлиэтиэҥ этэй? Ньургуһун Лакут туруоралларыгар оскуолаҕа дьон көрбүтүм. Онно өхпүтүм боруостаан олох киһи дууһаттан киирэр спектакль. Бу Ирина Максимова наһаа да сырдык, просто күн айыллыбыт сардаҥа курдук киирэн Ньургуһун оруолун оонньуур этэ олох. Үбүлүөйдээх дьоро киэһэҕэ Николай Гоголь ревизор кэмиэдьийэтин сүрэхтэниитэ буолла. Сүрүн чунуобунньук оруолун Уйусхан Степанов чаҕылхайдык оонньоон көрөөччүлэри сөхтөрдө. Ыскаамын олох инник оонньуу диэн санаабатаҕым. Ону талаан баар эбит диэммин үөрэбин. Дьэ бу курдук Таатта народнай театра 60 сыллаах үбүлүөйүн киэҥ далаһаннаахтык бэлиэтээтэ. Бары көрөөччүлэр сүргэлиин көтөҕүлүннүлэр, санаалыын көнньүөрдүлэр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Күнтэн күн Таатта!